Nej sim saib hnov zoo zoo seb, tib neeg ntiaj teb txog txog pua nqa ob yam khoom no mas txov Yawm Saub txiv huab tais ntuj. Lub vaj loog mas tsis muaj ib yam yuav muaj txoj sia los dim noob neej li. Ntshai neeg mas ntshai tshaj plaws li. Yawm Saub txiv huab tais ntuj nkawd tsa zaj mus ntsia, nkawd thiaj tu tu siab, nkawd thiaj li muab lub qua ntuj thiab daim av luaj pua no tig hloov dua tshiab. Zoo siab fim hawm txog tus me nyuam Hmoob, koj sau ntawv zoo, nej txhua tus tso duab thiab tsa taub teg caum qab caum lw. Zaum no tom ntej, thov nej sau nej nyob lub teb chaws twg, Hmoob av luaj pua thiaj nkag siab. Zoo siab ua nej sawv daws tsaug, kom nej muaj txoj sia kais los nrhiav tau kuv, mas coj nej mus nrhiav niam nrhiav txiv. Hais li no xwb nej yeej nkag siab zoo lawm. Zoo siab fim hawm koob tshaj meej rau tus me nyuam Hmoob siab zoo. Yuav hais cov lus txheej siab lus tshooj rau nej coj mus mloog soj ntsuam txhab txhais. Daim av luaj pua, noob neej muab chais do hau tas lawm, noob neej tso quav tso zis tsw tob lawm peb tawm ntsis ntoo. Noob neej huam vam daim av ev tsis tau. Zaum no yuav muab noob neej nchuav mus kom tag, tshau mus kom txhua. Yuav maj mam khaws cov ntxib txhu noob neej zoo zoo coj mus ntim hauv qab hnab cia rov lwm xyoo tau cog. Ib nqis ntxiv thiab, lub keeb tiam laus noob neej tus loj tus txawj ntse, haiv neeg muaj vaj, lwm hiam kawg nkaus, hla ib lub teb chaws tsis txaus, txawm mus ua si hauv qab tus dej hwj txwv, mus ua plees ua yi tso quav tso zis rau hauv qab tus dej hwj txwv. Tseem tsis txaus siab thiab tseem siab hlob, ya nruab huab nruab cua saum nruab ntug, hla lub teb chaws mus rau sab hnub tuaj, hla mus rau sab hnub poob, mus zaum ua nom ua tswv, rau siab ntso kaw daim av kom yaig xwb. Siab tsis kheev siab tsis nqig, huam vam puv ntuj lawm, yuav xyaum ya mus saum lub hli, yuav mus zaum ua nom ua tswv saum lub hli, yuav kav nqos daim av luaj pua lub ntuj ntsuab no kom tag, kom txhua yam neeg tsiaj txhu los ua qhev nkag kaws. Yawm Saub txiv huab tais ntuj twb tsis nruab tis rau los txog txog pua, tseem mus txog lub hli thiab. Siab tsis kheev neeg lwm hiam, muaj vaj siab tsis ncaj, txawm yuav ya mus kom txog saum lub hnub, Yawm Saub txiv huab tais ntuj tsis kam, thiaj li muab xais siab thiaj li mus tsis txog lub hnub. Phem lwm hiam dhau lawm tsis mloog Yawm Saub txiv huab tais ntuj tso tub txib los qhuab qhia, tso tub txawg los ntuas tsis yuav. Zaum no yuav muab lub ntiaj teb no kom mloog zoo zoo, Yawm Saub txiv huab tais ntuj yuav tso toob dej ntshiab ntshiab, toob dej hwj huaj nchuav saum qaum ntuj nrog dej nrog nas los mus rau hauv daim luaj pua rau tus zeej neeg, kom txhua txhua yam neeg txhua txhua zeej neeg yuav muab sawv daws cov siab ntsws xais hloov mus kom tag. Cov feem coob yuav tsis pom kev tsis hnov lus, Tawv ncauj tseem muaj txoj sia los nws yeej tsis ntseeg nws tus kheej. Yuav muab tais dej ntshiab dej kuab muag tsuas nchuav los nrog dej nrog nag ntxuav tus me nyuam Hmoob siab zoo, yuav xeeb txawj hauv nruab thiab xeeb paub rau thaum laus, tseem muaj txoj sia yuav tos lub neej, txawm tas txoj sia los yuav cia yug dua tshiab los lub qaug ntuj tom ntej no. Ib nqis ntxiv thiab, thov hais rau peb cov me nyuam Hmoob tau sawv los tuav txuj, tau sawv los nqa puav pheej, tau sawv los qhuab qhia me nyuam Hmoob. Hmoob tawv nyom thiab Hmoob lwm hiam, Hmoob muaj ib tee ntshav rhuav nkauj ntsuab nraug nas nkawd, kom sawv daws tuav txuj thaum twg moo xeem moo xeeb sawv muaj tseeb, mam li los nthuav txuj rau me nyuam Hmoob, kom me nyuam Hmoob xeev los koom teb koom chaw, me nyuam Hmoob thiaj li ciaj neeg. Hais ib nqis ntxiv thiab, lub keeb tiam no mas me nyuam Hmoob ntshav yaj yaj nawb. Hais li no xwb. Hais ib nqis thiab, tus me nyuam Hmoob mloog lus, koj tseem muaj txoj sia, koj yeej nrhiav tau tus tswv xwb txhob txhawj. Koj cov ntaub ntawv sau, kuv lees txais yuav tag nrho. Thov kom txhob hais lus dag. Meej tseeb, noob neej tshuav tsawg, tsis tau txog caij na. Kuv paub hais tias lub tshib nyoog lub sij hawm twg, lub caij nyoog twg, neeg ntiaj teb cov phem puv ntuj twb tsis yog nej tus Hmoob, thoob plaws txhua yam neeg yuav ploj ntsej muag, yuav sawv tsis los lawm. Tiam no leej twg tau kua tooj kua hlau, tais dej ntshiab dej zag, Yawm Saub tus nplawm nyiaj nplawm kub los lim, ces zaum no yuav tsis tau thawj thiab lawm na. Yog leej twg siab zoo yuav tau los thawj thiab, leej twg siab dawb siab huv yuav pom tus tswv thiab lub qhua ntuj tshiab tiag tiag. Tsis txhob tu siab koj tus siab zoo, thov xaus li no.